Da ni yma ar gyfer y seremoni Goedan Goffa, tro cyntaf i gael hwnna yn Blaenau Ffestiniog. Felly da ni'n edrych ymlaen ar gyfer troi goleuadau ymlaen. Mae bob un ceiniog sy'n cael ei hel yn cael ei wario yn ardal Bob Ffestiniog ac trwy Hospice Dewi Sant. Da ni'n gobeithio y bydd o'n helpu ni ar yn siwrna i weithio efo'r gymuned i wella gofal diwedd oes yn ardal Blaenau Ffestiniog a'r cyffiniau. Mae'r angen mawr yn Blaenau am gofal diwedd oes. Mae'r ysbyty wedi cael a mae bobl Blaenau yn heiddi gwell triniaeth. Da ni'n gwybod fod yna lot o anghenion, pobl yn mynd yn hŷn, pobl yn byw ar ben eu hunan, a tlodi yn digwydd yn ardal oedd gwledig Gwynedd, a mae Blaenau Ffestiniog yn un o'r enghreifftiau hynny. Da ni hefyd yn gwybod bod o'n bell iawn i bobl deithio o'r ardal yma i gael gofal pan maen nhw ar ei gwannau un ar diwedd eu hoes. Felly mae'r cyngor tref a'r gymuned leol wedi adnabod gofal diwedd oes fel benoriaeth i'r ardal yma, rhywbeth maen nhw eisiau weithio ar. A da ni fel Hospice Dewi Sant wrth gwrs yn hapus iawn i allu gweithio efo nhw a gweld eich be di rhei'r datblygiadau fydden ni weithio efo'n gilydd i'w dod yn ei blaen. Mae hon holl bwysig mwyn i ni gael tynnu sylw ar baint o angen sydd yna i hospice yn y cartra yn Blaenau. Yn anffodus, fel da ni'n gwybod, mae'r pellter rhwng fan hyn ac yn dyddo yn lawar gormod i rai bobl, yn enwedig pan mae teuluoedd nhw wan, ac mae aelod o'r teulu o bosib yn gwynebu diwedd oes. Felly da ni'n teimlo cyfrifoldeb i weithio efo cymunedau lleol, i drio gwella a drio gwneud hynny chydig bach fwy cyfartal ar gyfer ardaloedd gwledig Gwynedd a non. Dros y flwyddyn nesaf, gobeithio byddai'n gallu datblygu syniadau, cynlluniau, law i llaw efo'r cyngor tre i weld os ydym ni'n gwneud rhywbeth amdan y mater pwysig yma, sef rhoi gwell gofal diwedd oes i bobl leol Blaenau Ffestiniog yn ardal. Fel y gwyddwch, syniad y Goedan Goffa yw codi arian at wasanaeth hospice yn y cant, a bydd bob ceiniog a godwyr yn cael ei wario ar wasanaethau yn ardal Blaenau Ffestiniog. Ond mae'r Goedan yn meddwl llawer mwy na ddim ond codi arian. Mae'r rhan fwyaf ohonom wedi colli anwyliau ac yn teimlo'n angen ar adegau i cofio. Felly gai diolch i chi gyd am gefnogi'r ddyntref bwysig yma. Dwi yma heno da St of yr Oakley. Da ni wedi dod yma heno i gefnogi achlysur ofnadwy o arbennig a sy'n golygu lot fawr i lot o bobl o Blaenau Ffestiniog, sef Hospice y Cartref. A da ni wedi dod yma efo'r gymuned i gyd i drio rhoi hwb a hel chydig bach o bres tuag at yr elusen wych yma. Doswch chi'ch bogedi a llenwch eich bwcad os gwelwch a dda. Oedd o'n ffantastig gweld gen gymaint o bobl lleol yn dod yma i gefnogi. Oedd o'n gret gweld gen gymaint yn canu a dod yma i supportio, rili. Da iawn. Wel, mae'n tynnu'r gymuned at ei gilydd, yn dydi. Mae'n achos teilwng iawn ar ei Gwilym Price, syniad oedd o. Ein gwyl yn ychal iawn i barch i lle yma. Pawb yn gofio amdano fo. Mae'n neis iawn cael rhywbeth fel yma mwyn cofio am bobl sydd wedi mynd a sydd a hel pres i'r bobl lleol wrth gwrs a gweithio gawn ni wbeth lleol hefyd. Da ni wedi codi lot fawr o bres i fyny wan. Bydd o'n gorau trwy'r flwyddyn i unrhyw un sydd angen rhoi pres, pen blwydd rwy'n neu gofio at anniversary neu beth bynnag. Bydd y llyfr yn gorau mwyn i'ch gael pres.